Allez, viens. Azul fell-awen, azul d aḥmayan. Donc, une petite vidéo kan akka, d taxfifant. Bac ad s-d-iniɣ kan, xaṭer tecfam akk times deg ilindi neɣ s ilindi. Lmuradiya, neɣ ṣḥab Lmuradiya, parmi eux, tatebbunt-agi tacengriḥat, ttakuzin les makistes, ttakuzin le MAK, Ferḥat, Lmerruk, les Juifs. Ok. Nekkini uqbel asuji-agi ad d-iniɣ i Leqbayel. Lukan a wen-iruḥ le MAK, mačči d annect-agi kan a wen-iḍrun, llant leḥwayeǧ nniḍen, wuɣur tiweɛranin, tiweɛranin, llant leḥwayeǧ, atan qesden-d, llant leḥwayeǧ timeqqraḥanin. Ma teqqarem-as kunwi tesɛam nnif, nnif-nni neɣ lḥerma-nni neɣ leqder-nni i tesɛam, a wen-t-rren anda akkenni tettqaqaḥem. Donc, icba-ya Rebbi, il est le temps, c'est le moment ou jamais ad d-takim, ur tettabaɛem ara yir rrexxas-nni inekkren laṣel-nsen, yir rrexxas-nni itabaɛen l'algérianité, neɣ ddewla-agi tafuḥant, tamhersant. De toute façon, nekk ar ɣur-i widak akk i yettabaɛen l'algérianité neɣ Tebboune neɣ akk Iqbayliyen yettabaɛen wi d ijeḥniyaḍ d iyuzaḍ. Qqarem ajeḥniḍ neɣ aṭi. D taseṭṭa n weqjun. Mačči uyaziḍ, d taseṭṭa n weqjun. D tin i yettraḥen, wala ayaziḍ, ayaziḍ meqqar, xas tesɛa taseṭṭa, tettak timellalin. I uqjun, acu wen-d-yettak d iẓẓan. Donc, d taseṭṭa n weqjun. Xas aqjun yif-iten. U yif-iken kunwi, a wid yettabaɛen Cengriḥa d Tebboune. Uqbel kan ad ɛeddiɣ ɣer ɣur-sen, yenna-yi-d yiwen, yenna-yak, ar truḥeḍ deg-sent keččini, yettdifundin Leqbayel. Nniɣ-as xaṭi, mačči ruḥeɣ deg-sent. Nniɣ-as ddiɣ deg-sen. Leqbayel-agi ttdifundiɣ. Nniɣ-as ddiɣ deg-sen. Mačči nekk i iruḥen deg-sent. D tiddint i ddiɣ yid-sen. Donc, nniɣ-as atan tɣelḍeḍ. Nniɣ-as lukan ruḥeɣ deg-sent, tili ur ten-id-ttadreɣ ara akk. Tili ad ten-ttuɣ. Ad ruḥeɣ akka, ruḥen les KDS, ad kkateɣ ɣef les Algérois, les Algérois, l'arabiki, l'arabiti, l'islamiti, si tu vois. Nniɣ-as non. Nniɣ-as mačči akka i tella. Ok. Tura ad wen-d-iniɣ a Leqbayel. Ma tebɣam ad d-terrem tamurt-nwen akka, akka tt-id-tettwalim dagi, s ttjur-is, s uɣanim-is, s ijeǧǧigen-is, s lqerḍ-is, s nneɛma-ines, deg unebdu cfiɣ am ass-a. Nesɛa lkusbar. Nesɛa, amek i s-qqaren akken i tura, lmayis, akbal. Nesɛa nneɛma, irden. Ulac d acu i ɣ-ixuṣṣen di tmurt n teqbaylit, ikufan zgan ččuren. Armi d asmi d-wwḍen iɛerbuben, rran-aɣ takmamt, rran-aɣ akessar d asawen. Rran-aɣ d yir, rran-aɣ d lmal, d lmal i ɣ-rran. A ɣ-d-fken ad nečč. Nuna ɣ-d-isserbayen, ar ifrijidiren acu ara nečč. D ḥerz Rebbi akufi-nni n zik, lɣellat-nni n zik i d-nettawi nekni i tmurt taqbaylit. Wala ayagi ɣ-d-ttawin nutni. Ad d-uɣaleɣ ɣer kra n terbaɛt akkenni, tarbaɛt-agi, l'Algérois-nni, aṭeḥḥan n wemzun, yerna xedmet-as la vidéo. S ay yeqqar Ḥmed Aberkan, kečč d aṭeḥḥan. A l'Algérois aḥraymi, a teqqareḍ d tiqerɛatin n lbira, d icekkaren n lbira i yesserɣayen la Kabylie. A yiwen uṭeḥḥan, attan la Grèce tekfa. La Grèce attan tekfa. Ha? D tiqerɛatin n lbira i tt-isserɣen. Yak nutni ils sont libres, mačči am tmurt-nneɣ. Ur tezmireḍ ara ad tesweḍ i lbar, ur tezmireḍ ara, ilaq ad d-taɣeḍ, ilaq ad truḥeḍ weḥd-k, ilaq ad tesweḍ deg lɣaba, ad tesweḍ inna-t. Yaxi la Grèce tif-aɣ. Ah, imi akka tekfa, imi akka terɣa. Aha kan ini-yi-d tura. Akin répondre kan i keččini. Bon, la Grèce, c'est un pays, attan l'Europe kamel tɛewwel-d ad tt-tɛiwen. Ɣas le gouvernement-ines ahat istehza ciṭuḥ, lḥaǧa umi ur yezmir ara, et je suis sûr et certain, c'est l'Algérie qui a fait ça. Je suis sûr et certain. J'accuse les autorités algériennes pour ça. D nutni i yesserɣen la Grèce. J'ai le droit, non? J'ai le droit de le dire, non? Amek nutni sɛan le droit ad d-inin la Kabylie yesserɣ-itt Ferḥat, la Kabylie yesserɣ-itt Lmerruk, la Kabylie yesserɣ-itt Israël, j'ai pas le droit ad d-iniɣ la Grèce, l'Algérie i tt-yesserɣen. Si, c'est l'Algérie i tt-yesserɣen. Ils sont spécialistes n tmerɣiwt. Xedmen la formation di l'URSS, amek ara sserɣayen, bah, d nutni. Nutni i yesserɣen la Grèce. Pour moi, c'est l'Algérie i yesserɣen la Grèce. Lukan sɛiɣ ciṭuḥ le poids, amek ara porter en justice à l'ONU, ar ddin Rebbi, ar Belgique, ad sen-iniɣ belli atan, c'est l'Algérie i yesserɣen la Grèce. Nutni les spécialistes n tmerɣiwt. Ḥefḍen, xedmen la formation di la Kabylie. D'ailleurs, atna d aseggas-agi xedmen l'examen aneggaru. Donc, rebḥen-t-id, puisque atan Leqbayel ttettun ayen i sen-yeḍran iḍelli kan, igerdan-nni yemmuten, igerdan-nni, tilawin-nni enceintes i ttawin daxel tkamyuniṭ, meskint temmut, rnu-yas aman ulac, rnu-yas ad tettɛeggiḍ ma hriḥu, a Ɛumar, a Belqas, a Meḥmud, a Yamina, a Faḍma, tettum akk, tettum. Vite, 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 vite kan tkumaṣim ccḍeḥ. D Takfarinas d Wayt Mangellat d terbaɛt-is. Tettum kullec. Tkumaṣim taneggarut tineggura, tkumaṣim s Butefliqa, neɣ asmi s uɣyul-agi n Tebbun, iruḥen ar ɣur-wen, tceqqrem-as, tqublem-t-id. Eh ben, netta yefreḥ. Ṣafi, yenna-yas ayagi xeddmeɣ i Leqbayel yelha. Puisque atan ruḥen-d ar ɣur-i, ceqqren-iyi-d. Ulac ikumya akken teqqarem akk, wwin-d ikumya i Ǧelfa, wwin-d les cars, bla Rebbi ar d Leqbayel, en général, i yellan di Tizi Wezzu. Ar c'est des Kabyles de service, ar d iṭeḥḥanen, d arraw n leḥram, d arraw n ccix lǧameɛ, i yellan di Tizi Wezzu. Ur ttamneɣ ara nekkini d aɛraben i d-wwin, neɣ bla Rebbi ar d Leqbayel i t-iqublen. Iṭeḥḥanen ifuḥanen, akka i xeddmen Leqbayel. Ils sont comme ça. Aṭas n rrxas i nesɛa, aṭas ibaṭaren i nesɛa. Drus i yenɣa Ɛmiruc, la ar drus. Ṭṭef ulamma winna d ineslem, ur t-ḥmileɣ ara. Ah, drus, drus. Lukan d nekkini ara yuɣalen deg umkan n Ɛmiruc, ur ḥebbseɣ ara timenɣiwt, ma d acu nekk mačči d ineslem. C'est-à-dire, d ineslem iqbayliyen ara nɣeɣ aṭas wala Leqbayel. Tfehmem neɣ xaṭi? Ayɣer? Parce que nekk tineslemt-agi ẓriɣ tettawi-d lemḍerra, tettawi-d ayen n diri, tettawi-d ayen akk ur tezmireḍ ara ad tqableḍ ass azekka. La preuve, twalam anda ssawḍen s tneslemt-nsen, twalam amek i ɣ-ssawḍen, twalam amek i ɣ-rran. Ih, tura akka, ad d-nini. Ad d-nini diɣen takit yiwet lḥaǧa, yeɛni d taweɛrant, d taqerḥant. Keččini a Monsieur Tebboune ass-agi. Ini-d tura aql-ak-id entre le marteau et l'enclume. Aql-ak-id deg umesmar n uḥeddad. Akka, aql-ak-id, twalaḍ amesmar n uḥeddad, l'enclume n uḥeddad. Ẓer amek isem-is akken i tura s teqbaylit. Ttuɣ-t. Aql-ak-id dinna. Chut, doucement. Aql-ak-id dinna. Ini-yi-d amek ara txedmeḍ. Ha, efk-iyi-d la solution-inek tura. Bon, ilindi, neɣ slilindi, takuziḍ Lmerruk, le MAK, tewwiḍ-ten akk ar lḥebs, les terroristes, sserɣen la Kabylie, ça y est. I tura diɣen takit. Yaxi, ad neṭṭef tura Aksil Belɛebbasi, par exemple. Yak takuziḍ iruḥ ar dinna, iṣerɣ la Kabylie, neɣ ifka l'ordre, neɣ anda ẓriɣ nekk, acu, amek i tettxemmimeḍ, amek i tettmeyyizeḍ. I tura, atan la justice française, ẓran belli Aksil Belɛebbasi atan gar ifassen-nsen. Akka, ulac-it din. I tura, amek ara txedmeḍ? Anwa iṣerɣen la Kabylie? Est-ce que d keččini, neɣ d Aksil, neɣ d Ferḥat, neɣ Ḥmed Aberkan? Anwa? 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 Anwa ixedmen axeṣṣar-nni? Neɣ d tiqerɛatin n lbira akken i k-yeqqar umzun? Uṭeḥḥan afuḥan. Anwa iṣerɣen la Kabylie? La Kabylie, Nekkini sɣur Ḥmed Aberkan. Sserɣeɣ-tt keččini. Ad d-sekneɣ aqamum-iw, yerna ḥareq ddin n Ṛebbi n yemma-k. Sserɣeɣ-tt keččini a tewwin Cengriḥa d terbaɛt-ik. Kunwi akk iqeddcen i Lmuradiya, si ṭṭḥan-nni n le FFS. Si ṭṭḥan-nni i tesɛiḍ akkenni di la Kabylie, ceqqren-ak-id, truḥeḍ ar ɣur-sen, tebɛen-k-id, mačči am iqjan, am iqjan, ḥaca. Aqjun-iw nekkini yesɛa lqedr, yesɛa lqima. Tebɛen-k-id, ccɣel, igerdan imecṭuḥen msakit, leɛqel ulac, mazal-iten ils sont pas mûrs. D'ailleurs, anwa n iruḥen ad tessudneḍ, mačči les jeunes filles-nneɣ, yak d tiḥdayin timecṭuḥin. D lmalayka, ar ɣur-wen kunwi, d lmalayka temsakit. Aha, a sidi, ad s-tnesmi lmalayka akken teqqarem kunwi. D timecṭuḥin. Ma yili lɛebd d abibi, d acu-t meskin, ulac. Ur yesɛi ara un sens de, ad imeyyez, ad ixemmem i azekka, ad tuɣal ad d-temmekti teqcict-nni umi txedmeḍ abizu, ad tuɣal ad d-temmekti, ad tendem. Ad tendem, yerna yezmer ḥad tin ad d-iffɣen d terroriste ad k-tneɣ. Ma telḥeq-ik-id, ah. Parce que tura, ur neẓri ara acḥal i k-mazal bac ad k-nɣen. Ya si Tebboune, ya si Cengriḥa, a bu ibeccan, ay iṭeḥḥanen, ay ibaṭaren, ay arraw n leḥram. Ur tettsetḥim ara a Leqbayel, a Leqbayel, ur tettsetḥim ara, tessusmem, truḥem-d ḥerraga, atan ass-agi, iḍelli, nniɣ-awen-t-id déjà. Ad ttwaliɣ les jeunes, msakit ttazzalen-d ḥerraga, ugaden ara lebḥer, ugaden ara lmut, akken ugaden ddewla. C'est incroyable. Ay lɛesker, ay nnat, a sidi, arkulli, lebḥer qublen-t-id, ṣafi. Nesɛa lkuraj nekni. Lkuraj-agi nesɛa ɣer lebḥer. Nezmer ad t-nesɛu ɣer Tebboune-agi. Nezmer ad t-nesɛu ɣer l'armée n Tebboune. Acuɣer akka a Leqbayel, ayen ur nxeddem ara l'union gar-aneɣ ula d nekni, ad nesɛu lkuraj, ula d lebḥer ad nezger. Ad ten-id-nekkes axir nutni syenna. Nekni, mačči d Fransa kan, neɣ d timura-agi n medden ara ɣ-ijemɛen, nebɣa ad ɣ-tejmeɛ tmurt-nneɣ. Ah oui, Ḥmed Aberkan, atan i Fransa, ihedder-d, parce que il est libre. Non, aql-i di Fransa, yernu ur thennaɣ ara. Ça veut dire quoi? Aql-i di Fransa, yerna am akken i lḥebs i lliɣ. Aql-i di Fransa, yerna ččiɣ tiɣrit daxel n wul-iw. Inɛel bu tmaɛict am tagi, ma yella tamurt-iw ɛzizen fell-i, ur tt-ttwaliɣ ara, ur ttɛiciɣ ara deg-s, neɣ ma ruḥeɣ ar din ad ɛiceɣ d aberrani, kif kif. Neɣ pire peut-être ma lliɣ di tmurt-iw. Aya rah, terra-yi tmara. Non, dagi sɛiɣ cṭuḥ les moyens ahat, ad tt-sduqqseɣ, ad d-regmeɣ, ad ṭṭiḥeɣ i lɣaci, ad ten-id-ssakiɣ, ad ten-wteɣ s uɛekkaz. D ayetma, ilaq ad t-huzzeɣ, ad t-hucceɣ, bac akkenni, yerna je suis sûr et certain aṭas i ssakiɣ. Win ak-inin d lekdeb, yeskaddeb. Win ak-inin Ḥmed Aberkan ixeddem pour son intérêt personnel, yeskaddeb. Win ak-inin Ḥmed Aberkan ixeddem nneḍra uqerruy-is, yeskaddeb. Non, je suis pas une tête brûlée. Mačči d ajhel i jehleɣ. Win yettnadin laṣel-is ur yejhil ara. Win yettnadin tilelli, win yettnadin tadukli, win yettnadin lehna, ur yejhil ara. Ay ijehlen d kunwi, ay Iqbayliyen inselmen yettun laṣel-nwen, yiwwas kan ad txellṣem. Ay Iqbayliyen inselmen yettun imawlan-nwen, tettum yemma-twen, yessi-twen, yessetma-twen, terram-tent d taɛrabin, ur tsetḥam, ur tenneḥcam. Kunwi tjehlem d ṣṣeḥ. Kunwi, ttmenniɣ ad ken-id-isers Rebbi-agi, umi teqqarem ad d-isers Rebbi Ḥmed Aberkan. Nekkini Rebbi d netta i yi-d-iqqaren in-asen. Nekk Rebbi d netta i yi-wwin ar ɣur-s, d netta i yi-d-ittmeslayen, d netta i yi-d-ittaken acu ara wen-d-iniɣ. Nekkini ur jhileɣ ara, lukan jhileɣ, tili ur yi-tettissinem ara. Lukan jhileɣ, yiwen ur yi-ttissin ara, ad ken-ssinen ara inselmen-agi ijehlen, yettun yemma-tsen, yettun laṣel-nsen. Tjehlem, tjehlem, tessusmem, truḥem ar leǧwameɛ, tferḥem, tekkatem, tceqqirem i Tebboune, تحيا الجزائر, tettuḍ yemma-k, tettuḍ nanna-k, tettuḍ baba-k, tettuḍ laṣel-ik, tettuḍ akk ayen akkenni i d-cudden ar ɣur-k s teqbaylit neɣ amezruy-inek, ur tettneḥcameḍ ar tmaziɣt-ik, ur tettsetḥiḍ ar teqbaylit-ik. Mennaɣ-ak, nekkini, d Ṛebbi i d-ittceggiɛen, d Ṛebbi i d-iqqaren acu ara d-iniɣ, ṣafi ur jhileɣ ara. Puisque d netta i d-iqqaren acu ara d-iniɣ, d netta i d-ixelqen akka, akka wwḍeɣ ass-agi. Aql-i sɛiɣ 50 000 abonnés di YouTube. Mais mačči d Mačči d ajhal i jehleɣ imi ssawḍeɣ 50 000 abonnés. Ur jhileɣ ara, jehleɣ, neɣ ala? Lukan jehleɣ ur ten-sɛuɣ ara. Amek ay d-issers Rebbi, ur fhimeɣ ara nekkini. J'ai pas compris. Amek yiwen yessaweḍ 100 000 abonnés, t-id-issers Rebbi yejhel. A wen-d-iqqar tidet. Ha? Ad twalim yiwen deg yigenni. Am Ferḥat, par exemple, atan deg yigenni. Ad s-teqqarem yejhel, ad t-id-issers Rebbi. Amek ara d-issers? Ḥeqq Rebbi. Lukan ad t-id-issers Rebbi, ur t-tissineḍ ara kečč. Ur t-tissineḍ ara. Ma lɛebd ijehlen, acḥal n medden ara t-yissinen? 10, 15, ṭṭaf dɣa d ayen iɣlin. Lɛebd ijehlen, yiwen, sin, rebɛa, taddart kamel, ad t-id-sseɣlin ar lqaɛa. Wagi atan ssnen-t akk tudrin kamel, la Kabylie tessen-it akk. Yewweḍ almi d le monde kamel ssnen-t. Fransa tessen-it, ddin Rebbi, les journalistes ssnen-t. Akka, Saɛdi yessen-it. Tebboune yessen-it. Cengriḥa yessen-it. Amek as-tiniḍ akka d-yesseɣli Rebbi lqaɛa? Allah, ma tettneḥcam. Ur ẓriɣ akk acu-tt l'analyse-agi txeddmem. Alors, tanemmirt-nwen, nekkini a yemma, ur ruḥeɣ ara deg-sent. Imi i d-ssakayeɣ Leqbayel, neɣ imi mazal ttmeslayeɣ taqbaylit. Nekkini, ruḥeɣ deg-sent akked Leqbayel-agi i bɣiɣ ad d-ssakiɣ. Winna d ṣṣeḥ, sliɣ-ak-in. Mi ruḥeɣ ara deg-sent weḥd-i kan akkagi. Ruḥeɣ deg-sent, ddiɣ d Leqbayel-agi i bɣiɣ ad d-yakin am nekkini, ad ẓren belli ulac am teqbaylit-ik, ulac am laṣel-ik, ulac am tmurt-ik, ulac am baba-k, am yemma-k, ulac am arraw n taddart-ik, am xwali-k, am leɛmum-ik, am win yettmeslayen akk taqbaylit s umata. Tanemmirt, aḥuddu aḥunnu fell-awen a Leqbayel ɛzizen, muah, ḥemmleɣ-ken aṭas, bisous, bisous.